Ngano? Oh, naitihan. Naitihan. Oh, naitihan ang maldito. Ang nangiti to ara. To ara. Very good. Uy na ba? Deserve. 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 Karon, kita pa'y suguon ipapahid sa iyahang legs. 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 Huh? Huh? Iti, basa kayo haw anak ngit-ngit na. Iti. Sa tiyak basa kayo. Uy, makikatul na kayo. Katul? Katul? Maldito? Maldito ka? Napay sige patawag mama dito. Sige. Ma! Oh, maldito. Uy, uloy, hawa. Hawa nak. Sige, itrapo, itrapo. Dali. Ali gay Ken, ali. Ali Ken. Tanawa ang sinasatil si papa. Suno. Gunite. Oh! Grab that! Oh, yeah. Ana, you deserve that, Dad. No, you deserve it. Because you're so maldito. Because you're so maldito. You deserve it. Huh? Okay. Nanay Netflix. Oh, deserve sa mga maldito. Ikaw rin yun. Gross! Alcohol. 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 Toro. Kiat